выступление разобрать не было решу. Вышел лесу. Лёгуга сүйек цахаттым цахеттер. Масар Квачорсов, межи выступление на грозненском телевидении. Милвали стринги зваться интервью уж. Эрвал вышел лесу, разбирать я ж барышку. Ин бойлалит я албарас. Soy Samuel. Пантитор элла уэглэс элла мой канал выступление Ерцун. Тесла Машуола. Маршал, что за молчание? Зачем все молчат, и я молчу, ничего не знаю. Эрвуршен довод. СМ синьери до телевидения, грозненские цыгане, стрингизи, дуис, меживи, Войдович Балыш. Видимо, совсем делать нечего, раз до нас перешли. СВО, мою ЮЭЧ, они должны посильный вклад вносить. Зачем они к нам пристали? Те конструкции сыпятся, вылезают. Там делается, деисты, агностики, атеисты, безбожники, biz bu bayal bu internetçilerden передачи еще. Какие-то что-то дела, видимо, у них совсем Не, видать, там уже брожение идет, там получается. Хочу я, и оно там говорит, не сун, сура радях, все, говорит, динчу эрвушу барсу. А милош радях, дица дюйцу, там милош, то и бьем ждать, и уж ехать до сого. Фичи, алер, кедек, дать, я бью, лять. Вейцуча сура радуахшма, да? Наоборот, ты шугула, дентилац бош ешмаду. Ой, бог так, да? Чавала, бьемыш, милош, то ходит. Уэцаца, бьемыш. Говорит, эльш, его мадизишь, дица резишь. Дерек дентилац бош. Ешму, наоборот, мы тут, короче, пытаемся мусульманизировать отчаянно 4 ногами сопротивляющихся. Сашей фирменный ислам придумать, я ж на ходу прям. Дукес и шейша, ислам. Шейша, придумать, я ж будалишь, букаш. Хозяева в Саудовской Аравии сидят. Вы куди бахамца. Главное, и гум отяр сунца кислуш. И вот с этим молнищий тяц кисбол цабизр, иш да царибуш. Распосрало охин вместо того, чтобы дискутировать, очистить имя пророка Ишакач. Я цаялин бог, что тяц дискутировать да дешево. Войном шлюш ашу из, я вот не понял, это вообще-то какой-то этот... По идее, оксюмор. да, там, тех искали, могу, да так дичь. Телеграм-чат, а небольшую группу L. Короче, это же не, вообще ерунда по сравнению с тем, что весь этот сон саудитских ученых годами, десятилетиями это утверждает. Царство солнца, видели, короче, шупыч, быч, бос, короче. Нет, уж вообще больно. Игнорит, еще. Войдут, что это явно, это чувак лицемерит явно. На замену Томсо Вайта, ну, но на какой-то, я не знаю, этот вариант Тумсо, скажем так, с Алиэкспресс, то есть китайская подделка. Распосрал это тему Шов 5, с него Тумсо купленный.
На всем экономили при создании. Конечно, в итоге все равно обсуждать это придется. Бацель. Ну да, видимо, это сильно действует уже. Это одно дело в сытой Европе безопасной исламской херней баловаться. А на голодный желудок верить муловским этим бредням еще намного тяжелее. Да, который там говорит, антихавари, ночью ему что Бог, воля лишь глаз. Тяжело ему верить будет. Маршал Душук, что за тишина у вас тут подозрительная? Тесла, маршал. Лехок, маршал Душук. Чао, Санчо. маршал. Дядя маршала. Дядя, что тебе веселый голос, сухой что тебе? Я всегда веселая. А чему? Почему быть не веселый? За год, короче, мультфильм Дагион советский, цветы подарил. Почему? А просто так, короче. Езок делец, он деле. Ежик делер мецу, да, зайцу. За что? Просто так. И того настроение поднималось, тот дальше шел и кому-то язык давал. И так. Вот и Санна. Я сюда захожу, вижу Тесла онлайн, Руслан Нясарху онлайн, Милварар, Барменталь, Лехок. Как не радоваться, Алла? Это же повод для счастья, для радости. Тем более Абади пришел, Санчо здесь. матч, матч. Ну вот, видишь, сам за себя уже сказал. Люцифер здесь. Тойзан. Тойзан вообще, это же одна сплошная радость. Это человечище, это глыба, бая. Это глыба. Макрон наша гордость. Наш Байсангур. Руслан Нясарху. Байсан одноногий, бая. Его и Руслан Нясархо и Милваргар, как его звать, и Макрон. Два Байсангура наших смелых. Макрон Биноевский. Макрон Биноевский. Наполовину волжана Биноер Батек. Байсангур, умову. Дику. Сауи Байсангурит. Это вообще Сантьяшо, что вообще на Байсангур. Да, Сантьяш, Руслан Нясархо, Сантьяш, Байсангур. Да, Тартаньет ее духом Хаванту. Это непроходимо. Я знаю, поэтому они в подметке не годятся, все эти шныри, инквизиторы. Цундер, кайгуешь для полного счастья. Кайгуешь. Цитата Джамбетова. Мелдал Элац, Бог, слышал ты нашего всея Руси, папу римского, папу московского? Как он нас отучил? Вот вам Эль-Рассель. Там перед носом захлопнул дверь ислама. How these things, that's the answer. That is the risk. Din chua kuuru chua kuuruat eldolum. That's the answer. Сбывается предсказание Баха. Так да, задите, это предсказание.
بصوا الدنيا واقع إني كيروزة صار برمجوت يبقى تكي إني كيروزة يوم زاكو موسيو تجو تاع لوبو تدي أشوي полностью это раcket وشايف الدنيا Да, да. Это же надо. роль этого عيسى ويتيام بصوا عيسى ويتيام بصوا جو интересен درسن عيسى положение مويتيام Айсам, короче, хата, ты этот, фудар, да ты мусульманин, нет, я чеченец. Вот, вегетарианец, нет, я чеченец. И сын отмазаться дишь душу. Курасава, хавиновый. проброшу. Курасава, ты в Полностью детстве мечтал кем быть, я видите, Лаксо. Marshall Кем-то ты düşüp сказал. geldi. Hens balık çok açıyor şu yazıyor. Все, не Молчишь, говори. Михаил. Все. Извиняем тебя, короче. Ты освобожден. Lüka, от столки или цаишнил, я он та засыпить, все, и что термикса, пакет засыпить. Молодец, я. Дезен те агрессии дирия Маршал Уойло Вырубим его, чтобы он ему спокойно покушал отца и все равно пробросся ешь. Тесла, а я, между прочим, никогда не слышала Куросаву, чтобы он не жевал. Просто сейчас он первый раз объявил. Если подумать, действительно он либо он говорит, когда жует, либо только что проживавшийся, как эстакон, что только что человек проглотил и разговаривает. Вот либо так, короче, действительно, в состоянии вообще, чтобы он, не знаю, на трезвую, да, на ненажеванную голову говорил, я вообще, по-моему, не помню. Я вроде бы, да, он не слил. Да. Всегда, или он только что поел и вот так варжавел и разговаривает так, вот, вальяжно. Или он что-то кушает. Dacă 54 размер, хочу сювел, волшу. Молодец. Аш ты шо, измовал Курасава, измовал. Марш Сага. Курасав Корляцевой, мы будем его худеть. Курасава, я min verklig kul lästjela так som hordon салатару. Хорошего человека должно быть много бог, да? Волшу я, и моялыш. Он кончил. Курасава, кюк адахетла так som hordon haveli. Sen dietический темер поднять инсан сахтя камилште шайтва. Да, я помню. Куросау ахи ترى أصلا أصدقاء متسيو إبوخش دائما يقشوا معتصو Вещу, دائما вещу. Катушевать дائما вещу. Цыга, психологический проблем школьных, но надо работать, теперь заказать вина, скоро он будет это ограниченно питаться, и мы его не узнаем. 2-3 размера поменяет точно за год. И суртит я законный кадр мой. Курасаве не халяч. Курасаве Эмилио. Имца, хедер, Милуха на главном фоне, как Милуха. Нет, я думаю, это Курасава. Очень похож на него.
А может быть, Куросава, когда заходит, начинает нервничать, и чтобы сбросить стресс, нужно что-то жевать, жвачку, чтобы такое было ощущение, что ты дома, что все хорошо. Цундер, дуйте, что жевать даже. И Латвоились, я так хочу, чтобы он помучился. И Дагерон рекламчу. Иногда лучше жевать, чем говорить больше. Просто иногда лучше жевать. Жевать и Lehol говорить. Gehudo. Lehol Gehudo, ben de schwarz. И когда думаешь. Кстати, сколько нужно время среднему чеченцу, чтобы закончить кушать? Короче, примерно от на халатаруи. 10-15 минут. Ну, смотря как кушать, если ты будешь жевать аккуратно, каждую деталь будешь нюхать, представлять, газдик ауш, слюной смачивать вот эту еду, высасывать все соки прям во рту тебя, и пищеварительный процесс, и потом, когда ты разжевал, глотаешь эту пережеванную еду, тогда минимум полчаса надо. Хорошо, Куросава. Санчо предлагает тебя отключить на полчаса. Я послушаюсь его. Ага. Я предположил. Куросава, ты как красава. Я тебя включу все же. А проброс емой. Санчо, изначально я шайна ама бохор, я ама амин ишт. Отцом придерживаться деш, я шел с тобой, и сумел дуки, чи из ишца, лишний вес, штелши, штрела царон. ايش يوصل جلوكي ورمايا سالفة. Да, ишца я эрду, самый проблем. Куросава говорит. Он мстит, ему страшна. Куросава, Хуй ты относительно права, потому что Болхар Чукач сразу чугуоксо, так, мецахулсо Болхар Чувечи, я вот ем, слушаю вас, или хума коалиция ауролит акхалатюас. Поэтому не слокыз. Ну, а бара, мецахул шверуксо кучу. Куросава, коничева. Коничева. Ва алейкум, коничева. Михай. Кого ты там хаешь, Ибраим? А Мазабрию, то он сам познакомиться с Дина. Да, я что? Докка. Дост халгер гарлон шальштикта. Мубарут запись, да. Малик, Сагин центр, ждали, Малик, Инхарюк, скорее всего, был. Сунеден, Хайвени, центре, Сагин, Грион, Сунде, при поднятом настроении, чувало. Дух да, малый. Остопило. İbrahim, miçadu dukmalı. Adamı çaketsöş. Esandаш, цаца генерсон, хиндгинаш. Ибраим, марш вогыл. Да, Маша. Delir Marshall Хылзас. Инзал, цаца генаш, генаксон. Ангелочки. Search видео, группе Чуквас, мои дела. Инди, агоя, стигаришт. Хатидош.
Европер دوغا мустичаш инди гоят стигер ати дуох штук малайк. Что-то не поняла. А он дух, что есть? Какой-то налет, как типа налет саранчи, налет ангелов. Заза Эла Казарем. Ага. Асам Балхар Чувеч. Я умею Ваху Бар, Мецфул Бар, Мацлу, Цундел. Совпадает, Чумака? Да, Изам Хазирха. Но это не я одна, ты и Тесли говорит. Тесла тоже говорит, что он Не, слышит, как... это... Ла, натощак Чуве, Русо Барас, Мецаул, Шмарха Видишь, я-то просто озвучила, и Хагин делал. Так-то мне не мешает Розию ил, Маят, дух чумаят, я умш, наверное. Ибраим Халибим, Блютую. Любимое блюдо. Так. Ну, еще чеченский блюдо. Примерно в равной степени считаешь нормальных я чувства. А хумус хасхейпи он, Ибраим. И яка инсакал цунах кечеш мозаур там бэт. А нет, это называется джамид, это такая вонь, фу. Хумус это такой крупный горох, такие большие. Да, Их размельчают. О, еще один. А ты все, Курасава, все. Послушалась я тебя. И вот этот горох они растирают вот так вот, и растертый горох, такая паста получается, ее по тарелке размазывают, маленькую тарелочку положат, и 20 человек корбей пкаете, и вот так вот изысканно его в это самое. Нанец, Бубер, Сангвандагулай. Да. А я не умею руками кушать, и я всегда оставалась голодная, потому что там раз, Оля, за один раз этим метром все как слизнут с этой одной тарелки. И бейбка, пока его вот так нужно взять 3 пальцами, так вот как-то вот изогнуть, и гумшанха маарцами юш. Не привыкла руками, и вот и еще этими 3 пальцами нужно поймать это, зачерпнуть. Там такая моторика разрабатывается у них с детства. Тоже украдено у греков. У них вообще еды нет. Вот терник и гую, вот этот джамид, это из-за цанха еды им харю. Но никто не создаст, только они способны. Вонючий творог, из него делают такой прозрачный суп, дугиц, изи и фу, аж это вспомнила, аж тошно. У меня подружка гречанка, вот она, когда я к ней начала в гости ходить, она наготовит всего, все абсолютно, долма ихняя, эти цукини, став цукини ихние, все абсолютно. Пока ще ее богш. Маглуба богшца, дугдут сардеш, из-за вокейхалак, как у нас голныш. А эти турки, арабы все украли, палестинцы, себе приписали шею бог, шлилшпук, национальная восточная еда, а это все греческое. Курасава, что тебе сегодня приготовила ненаглядная хабалга цагали? Такое я не думаю, что там есть. Там курасава, колбасу есть с хлебом. Батон, да? Ибраим, почти ты угадал, но юхать вера, в 9 попал. Ну, сосиски. Ага, салат я ел с сыром. Ну, судя по твоему чавканью, похоже было на
колбасные изделия. Раз и колбаса, сосиска, дуку, ханю. Мне как-то скинули видео, в котором показано, как они готовятся, как это вообще все производится. Это такой, Полностью ох, да, я майор это, говорю, çok hoşum. Говорю, бежно. это такой ужас был я давал. Копыташ, короче, келтуанду ленч, şey, короче, дальше ячма. Соня сахал, сабабатир, из там завода болбеш, томатный соус щас, ущеш. И она говорит, там говорит, огромный такой чан, и вот что, миксерю, и вот что, коси, и помидор, и хумш, и какое-то время он перемешивает, ага, ваш. И туда, короче, прыгнула крыса, огромная такая, чубяжа, естественно, она там умерла, смешалась. А там на полтонны, по-моему, был этот чан, или даже на тонну, сбил голдекцию долсу. И мы, говорит, сосаина, говорим бригадиру, и что по лбу бригадир это отзванивается боссу, и босс говорит, да, я говорит, дальше. Мы говорим, типа, хайрвела, там же крыса, вот, чё? А, типа, жемю концентрация, говорит, будет вообще малая, из халур, да, ца проблема, и томат разлить дирцер. И она говорит, я с тех пор банки, чё, я томат, я лечу, ца, а он говорит, щик, ца, и сорт, бархалка, учим, барцу. Yine on prям экскаватор, да, ты хоицер, чукуси, бежно, говорю. Аюйца Генерсон это не колбасный цех из падеж хуёлшхена, утилизатор сенгум, но там небольшая разница. И, ну, я думаю, это, скорее всего, для животных там будет, да, такое дело. Но не исключено, например, русские сансистемы, они туда и бумагу, короче, как они кидали в колбасу. Бумагам это ладно, перчатки, да, стройки, а ты думал, что строительные вот эти рабочие перчатки. И вот я видел, search интернет, как их прям, ну, вытаскивают кусочки вот этих перчаток, колбаса, вот сосиску, шуплир. Mergez moju hajšom, san Европе аж получаем. Хумоё. Mergez olitsunov, san mergez olsunov. San sosiskisen hum şop yaştım. Hala magazin şop. Mergez olsunov. Ben kuzayıştı olsunov. Fransa. Askan video yakın yönetir şu. Hana yaşı. Сарделикшн, да, садуючдер. Ha, sosiskisen hum huluk kalbas sosisk şu halal nisan. بس هو işte hana yaşı. جيش كتير حد وقت الجوار ذات تشعير الشيحون والسهول ايش هي البرداخ يا شيخ اتتو شو برودكتات برودوي что بياش هما اذا موسكوا حيو شو каждый 2 месяца Франции тоже волшеб там вяш был Цундел, лично воза, ось мини хук и колбасный производство, бойш чергер. И мегарду тешме была, а еще тюкан щура, союз дуккани. أصلا تتاع كنترول لاش تشوح بابش وصدهم قوش في شيء أنا مليلو كارهم Сырье, царь, я от сырье сразу продукцию, царь. И продукция яхчан даю царь сырье. في قطع لها объяснить دون إذا продукция تشوح شيء يزود يوك короче هي تتأتوش химический продукт хуются сенсор Усилитель вкуса эризм. из Москвы хайошу каждые 2 месяца 3 месяца доставки я до تتأتوش وهميات из дом раз كما تيازين دوت تاع بس كان قلت ليش ده يصلح سيرش ده شعر دوت ولا حد واقش ده جي كتير سامشين ثاني حد واقش ثاني أتاك بوديش شايف هما станки شايف чего-то ценю цера, ёж ценю я проверки цера, массу состав, что уж лил продукции диком лилюха, типа халальные продукции
أنا يا شو إيش إيه вопрос только специфик. Ардох шедек. Усилители вкуса. Берёгся gatūšek. Машдойл, Мосу, Левер, Маршал, Душик, Машдойл. Садик Глих, Книрсердон, связи, Синцалин, там. Да не сидел и там. Худеешь, что еще мог шаймуса. Девхас, тому машур. Девхас. والله تعاون بيدوس هنزوقتها تشات سنة عش с понедельника там вот декачился общий горячее шить свата на бинвац. Что you корда цавало со ёбало вес. Да, и салдон, да, чувало, почером. Вот сам сват я сват на бин. Сухалаш дина шиш свата ина. Опца жокчеяк диячеякс. И там хопшадри видео гайта балтир межиус. Почуош билчера лес дюч гришуни. Один кусочек видео яркаятан. Там гам гайта редакция дос حاجات دي حاجة شوية لا كتركز. قلت مالوش شابك داستون منافق وبا كافر وبا لا مضوبا شو موال تقوك كذا كنال إذا رسوا في قاضي نقول سونا قبلوكيش هرسا يلش. Munafik вац, кафир вац, девал там сдон, девал тишу, мерш нохчу, все. تي خيطة دا تي كرادات ريزم دا الموضوع. مطبعة شون دا هنزوي أبسوش دا تدش كنال جاي إنترنت شوا. أسي هم خطر شون دان ألچه هنزا چات ألچه رقم يلدا إنترنت شوا در صبوت شبوت حالبي سويل وات زيتي دوات ستلاتي دوس. تليفون جو ألچه سو تشيست نوش لا دفعت إنا أبشات دين دا سر أستون دي خوات شون سيزدان نو مدالش. وين يلچو شو سجن لوش كنال جدا دويقي إنترنت شوا. ترودي حجر ورصد شوال. Хик кирдон, ну, именно назвать Харюэл Сунца, и балагаш, и сецец, балабац, ока, бичи. بيجي دو إيدر كده سونا بيجي Нохчу, دو إيدر كده استنى بس удир до когда да, общаться до общение это знание познаешь, там слушаешь. Там цасу, это как бы что это думаю. Там mums sēgās dukānīlas edūži. Šis ohir dudāži, šis ohir dudāži. أصل مصر هم الوقت شيء سنتين لا أتعصى любой جد кладуос вукай خاتديس هون هاي ماستر ولا ماستر جهوديته خاتديس сунди для познания хочется, а потом оставляет то, что не надо. Так копаться да хан моя чего. Раскаш, ол истину глаголишь. Из халдукон, просто дух. Уга? Нису ол харс дуол. اسمع تشوم شونها Хиед швон. Помех я был балакош. Воинствующий бар. اسمع بيحكم بيضحك ثقيل. Вообще цехезо вообще. كتا حتى даже اشقامل دشينا راس اولي بوغا 160% 200% اولي خطي هدو يزدون اسقامل ده سهوت تبع. Ну и громкость звука, да, цирионы. والله وسا خدت 160 хули за 200 хули за вуком хули за и просто хочу что и качество вот рейтинг мясишь я хочу шатарасы 138% будет хацывается. Хагван 146 год.
Их Барас. Громкая звука, реальность. Возможно, возможно. Кем модуй та махкван вен сакил модуй. Да, хакел гума дуй худу цигат суаур. Худу вайн дон. Телефон Ракет сюда, видео тебя. Там стал новости, Лер. Межи стринги звать. Спирцик ахошан. До полностью динчу до удиез бог, сам дуч вариши. И видео баркас и чат. Бар ко барцер канал. Хара и марш радио маршу хармат и хица эйлерцер. Уж чубулш биш кафеш буч чу хадул биш кафеш буэл та. ЧДП зери пармати канал шубош дуч болиш хоча хагул бел. Шевик кирит. İçkili bir şey. İçkili çuru şey babası. Mesela Türk şey opşi rasel. Yok münafık dina erve bu baktır. Hatta da samniyeni khila. Şa münafık hiti hiti sundum. وكان أهل السنة جماعة. Сурия принимает эксплуатация, принять дичь ария, что барцо. Ой, куча дичь дух полностью чудов Бог, обусал бы Бога, Бог полностью чувался Бог. Чичало, о, я лишь я Бог, он уж молится. Значит, он магин дует, хотели осияда. Продолжай дальше чичало. Когда доктор Бог по Богу, когда их это, вот он, их это не بين زدري دو هيدا بيش ليش تدلم ديلير بال عدويت ما تيجي كذا إذا تلا ديس دقة يلا سوى يرتوى تسبوش البوش صدق ما يقول سرد يخليه يتسلى سويس وشاوي هتلا ديلاي Джихад дадиязар шиен как бы шиен тер да двахки око Лубянский вагуат. Украина, например, джихаду, сражайтесь с ними, пока вся религия не будет принадлежать Аллаху туда-сюда. Ты дилан мадуис. Так, сега кьечер, что это душун, сауне один, душун боша, ты знаешь, ли наложниц, что сауне один, где боша объясняет, да? А вот шиен тир дахо из хой, что كنت قاعد احتس هرشتا بلبولت ديش او يشو هر вообще боевой имам хавьеш мау ротный там полковой полковник там и так далее, он должен возглавлять это, и там имам боевой, короче, мулла тига хавьеш да, тига на месте джихад такой, ну что отца хоко вообще вот джихад, короче, наплевать мадинеху. Ну, конечно, это как бы это сарказм, да, потому что, во-первых, этот же джихад ему предписан, чтобы он под русскими не сидел, которые пришли там завоевывать его и сделали это. Но раз, короче, Путин мусульманин теперь, царь хадис, если исламское государство, Россия, не защищают его, то вот боевой мулла, он должен быть в Украине, как минимум. Тагара там полностью человек, который плевал, да, там на аяты Аллаха. Да, человек, который плевал на аяты Аллаха, потом сидит и садуаштует, что не стать обл садешвек и гунадинает. Бунчур эру Аллах. Российский Машфогл, уже давно. Сан, короче, бунчуадун. Эшуичол буны и ишт кучуа обл мате на бунет до
извращенный. Шун бадыгдич извращенный. Бун мекшу шун до цогункел целечул меттеге стига просто задний тулаш, а так извращенец, педик, пунядинаг. Не сопротивляйтесь, не выходите против своего хуярца из владыки, против своего правителя, да. Да, даже если он, короче, не традиционист, мягко скажу я, ладно. Сега, короче, и гумнеш полностью обулдин ашмабуешь, единственное, и قيرم متجي إز أبغدي تقهر من ذا الشيء ده تيجا توان كروتشي شخي دم موي سون ده إمتكش ده إمتكش تان أبغدي شو خير тогда добро пожаловать машуал атеист مشغول عجيب بايع да атеист мубарако бусул бацварако Садуаш обл садеш, вроде нашел, это атеист, безбожник, деист, еще тем более стукачо. Ну, там вот я такой что шеш, это на ухо, на шеш, низ дня дос элхити и хайти сен, и он хич будет еще что. Хош Софи провозгласит теж будет, а хош низ бац элбох, ухо шеш кафир шлори и он хайти сен. Идут интересно. По российским законам призыв к терроризму и кадасту на джихаде шукар дасту. Не, ça, обул. СМ, То опасно. А все, нагрузки на карица. Телефон присели у тебя. طبعا ايه المات الفيكسبشن يعني اسلاموفوبي واتساب انترنت حاجه يهودو تيشال اكاز يغلق هو شدوك ليش دو دوقش كنا قديش طبعا формат эдуко чичуаю прохчаешь правила сажесодон чичуаю правила разговора я из цивилизованный порядочный правила шутцы никакого разговора таких. И правило, отцол правило, я соблюдаю тяжко, бачу, что он сагиллак уллак. Сандина цаван уж таких дистан чуявель судон. Чуашвал салам маршал дела хажаса ваш свауш ватсан боксюк. Кедио. Иш игыл шдоксе игыл штасто. Латила лелай, латай сондон. Уэрлустон. Васа. شو يجزا Шахил ма вез конкретно, ночи да вез везен да ду хайнце терек хеч на цетовый хуш. Я думал, кета хеч. Развиваться, деш развитый волш. Ночи хал везен да алцул ез яхал ез везен гал хал ез. Шадег ехал ез. إذا ذلك لا تموش. Да, из-за ладно, да, никто не будет общаться. تبرد أكون شركة وكذا أكون فالجو هذا أكون بس وحاشي شو Ну, да, хуже. يا Да, хуже. Ну, а ты рвать, пацана метя, да чукать, качам, цугинга, мира туш, лило руку, и все. Алло, 50 лет назад он вадил мадур шадеригет, ночиш дон, ой, окузарианс дон, полностью чак был мабу, цель аюзитин мою. Хотел, اشتبان лил мацело. Я халк те времена целил было шай волчу дон. Метик бака бок, шак виден, хабяхкин мабу кенти, хотел масара лагейтин дуис. Лагойтош ду, ой, вождеги дон, это хабар швейцарию дон, еще дон, пустословие все это. Ночи мол. فرنسا Баха, ишт таунсан шадериги ханна, шай волчун. فرنسا نيتشه بيحكم بالله خصهم مر نيتسي نوديش لو قمل داس
навел халые старые ролики, я со могу как мы расселяем, ночи квартирш мулошеш, ночи бацан именно цен мулошеш, квартир сейчас, вах мулош бошеш, дючук идон. И угол гойл квартал шохошеш бош, этик вахош бошеш шуше. И определенно хан там реально и квартал хаппо, или метеос, он даут бо, да, что. Он чешеш лилж метеа, и целил дует бахун. Ночи ишт лил, шеш далилж метеа, شيء تقلره شيء порядок ларо شيء غير قلره Nauel Baderson, информация, не сеяче. سو حدين قامل دوس دوج أس دوج ذات بروستيرولك شات وحديث نك دوج وصل إبارك سو دون سو خاطر ها دون بعض ذات سو إبارك إدوش أشياء Суна дука знаешь, что хуйус. А кино моя цумна якин. передача генесун смеру идуч сунгам дуанас перевод может они сильно хотело не знаю Ночи болча, херю порядок, но буду легче тебя, порядок. Там вообще другая тема. Тем более и наркоманские темы, цунах как бы, джизя, закат, сауна, одинакиза, что буду легче, да, ты ж саумнешь, молилош, какой-то. это он в курсе вас был вещь. Ну 2004-2005 год, да, Барим Хасный, да. İştem hor yurta doğum volta nokta Marshall Delira да, он царь وخذ Marshall Delira حاجة Marshall ده قناة دي تقدر أصحابه متي Marshall ده أول نروينا أصحاب Marshall قال شو يبغى لو تغالي تر يوك garage يتفقد بإمباياخ غالي تعير سبرونوسكي أور تنعال تابلم كرجاني لك تاسو غوزير أق بلمن داخل دال بيز تولسكي области машин шуберат яшвориш короче та гаражиш хадвой гараж ши машинер ешь так более-менее племенной быки они же эти коровы они же здоровые бывают ах сой магомадов славный бо что дал геш дал вела ша пригородный двор хоши вагити тульской области а совгожи ах чик дагестанир б кабардир б осетия ну короче со всего северного Кавказа машин шучига ляч совгожи это общий столовую Sabah küçüga yok olsa göz tunya анкетчеш обед ужин завтрак специально колхоз и мы там неделю там нам надо было ждать так сой салавди трейду горце лелерце так салавди чевер халвот так сочевер салавди халвот дерце лелерце дежерце мегенис борце и меч замечательно отсюда и шанел дом кирнаду и сюли бо чуть кибреш бо ходо а сочейч о любитель вот а специально а Настя бо шерцу а баб Настя олцу сделай мне крепкого чая Ильяс ди душа обед уже обед кашля ду и цадел хат изум бо сойцу ты можешь мне сказать вот твой друг который ты говорит Магомед, Салавудин, Салавудин, и ты. Вы кто по нации, сколько? Мы чечены, ингушеты, мы чеченцы, ингуши, я вот смотрел за вами, вы от этих людей отличаетесь, Хажал цузиндер, цузил, темечко, цузины, ты скрыты, от оглила, что ищет, вейля, эздел, волкуц. Да по походках ходовеляся, гваша, ши походках. Вене эздел вук должен, издоди еще ждать. А просто пример реализуешь, что бехком баху, что дешика и кара, а спусканал, что дугра. Ишь, элис, мечку, свой. Совянуша, белая слушала, донна.
نيس با اشتمش دكتور اي تلاقون خواريانس دائما هو اش زميتت ودير دون هو نورمال ناي بريادش نيستي دويا сразу сразу حقو انت ما بشيت او حمقوي وبشيت او حقو دون ذات ну да يتعمل حقل دالك دالم داري خزنيسن دون ну из داليس تحجول دون там видишь его из вообще короче далек дон да цилкшна олкшна дон цаа кую цаа милю цаа дон es dört bagay ko verçek yeketa شارك ديك خلجام مالك شدروا بود ادمش دولش شارك ديك ليستروات كل تهودي دتم ديك كل بو كل ده ليسبولش مش ريلش ja متي يوح شي تعينا شي دايش حلها كيتن على شي شين داتا شي قوم علىها شي قوم هم سال بريمير ش ليرل ويز خنخ ارينز ليرل لا رقم مجهول رقم دقال إهم سائر أنت قصدي ديش بيش مبين مسوات سا لا يشتغل Илородеш хабакин уйдей. Чундовчи царь забори, они даже не решались, царь забори даже. Их поведение показывало, что это он сразу же настораживался даже. Поведение хажин. بس عندك دو كردو Берха. إنجوشيتيا تابعونش كتير بيجنش دول دار نوتشي بيحكي تقدر إنجوشيتي بيحكي يبغون دايت الحنيات اتخيلنا سوء تيجاتهم تقول ووش بيسل تحت ناس تاني تقميل سداش تديتش دوش سولت يحدو إليك تيح سوء إليك ناس إليك عجلوا يخلوا كدو خاون ات إنجوشيتي تدقري ويا بقون زارت تين صندوق طول اتشام شاك تاع توا شوال ما تصولي وق نك زود تك وش وش زوك ات يقوش يتقليل وار دو إز إيش هم ذات إيش هم قلدوكش هذا حشدو صار ويغلقش كعلورش توش ومشتات قشتون زوك لاستوش كرتوش اتخين يبقى حلق إن ضل دو يتسنا خلوة دوقيت ويتان هدوس على ويغلقش كاحا غزدنقل شكاحا نص زود يقوش وقصة جيش برا بيرت ريتر سوليش دخل سودي تلوق زود شو شي بير ليت وادلش وقصة جيش حقيقة تديك بير دادو جيش زود شو يالش يقعد عيالوش عيالش يقيشوا يهمش دوش يش عدو وصلوا ويجر هنا شبكة بين ردنا ده حس حواش شو نام حلقة دين حلقة بير حشت من ال ذا بيستديش متخليه لا رم ليلوش ليلا هم ده دكون زادوش دو زادوش دو تحسبوا شيء دو عشان هذاك زادوش دو Да, ما بقلوا عليه. ده بق. ده أصلا شو حيديزل هو ملو ده وش يديزل تبيزش. ده لوزنور شو سداس كل حقادات مرقي تواتر شندار. ليش واتر بغدا هم تديت. Через мать дурку общаться, не через мать дурку общаться тут дешкл чудо. يدور كيف ما تديني ده عبقلو تسجش قال يقنوا يغوق. لا ده بقلو ده على 100%. ده على شو подметит دينهم دواعي شو ده على شو ну نيس بوا إيش دون إيش هذا رجع ده كان وجه دون أما باخر ده شو точку بوا إيش دويس طبعا شلون ما خير بدي بدهم ده نيستور يخي ألشي إيش تسمون تعنيس دلشي شيلي قيتو ويش وها المو قيتو ويش وها غاسقي قيتو ويش وها لبوا هون يخي بالنسبة لك обязательно قيتو ويش مو это تسمش дол тягер который он приемлемый дочь дол да объяснить дичи да раз или 60 или догнать до так он
больше уже начинает так вопрос задавать, да, дай сай туда-сюда. Обязательно должен. Жаги уж аму вишму. В случае едешь за Польшу. Район Нюра, дилершнер Каманский, столицу наха Ивахар и Целилуш, то вокtu вен еркуза инзен. Таялы, кезик саши оза висан. И айдал да, и мадует проверки. Айдал да, мадейна, отскуза, это худура, инза да цари. Бака бо, оказ ляш, ночь ули дагыт. Айдал ночь тебе проверки гемат, тун я тянха, ца куюка ливушек, целилушек оза ози. Бака бо, вахал скуза, что ли вы дебо, да что. И чё, собу доса цари, югштевич. Сун цейна цари проверки, цен. Берцан халха далах беш бар. والله جو هو شيء عابوا عمري لعبت شوية سنة ليش وصل خلي تشتاس تيش وقضى Ты и так сюда попал через нас, дом, под нас косядом. Ты теперь еще выехать хочешь на нас, а это гонга митя, я хуешь, вот. لا طبعا ودي دو أحسن أو قشرة عن حلقة عالقي بيش دويش Да, тахком, да. Ну, все равно, да, Хилдов швабу. بو سامي بو كدو تيليس المانير الارتسم أو عيدلن خا قاكز هونت إيبن نا هون بريفيرك تيوك تيداس لو نوتش لاش بو هاي تيجي تشينسي والعطاق أصين بشيل بق سوسي يقون نيتشك تان عربوش إنسان تا كونفليكت وقتل ستراسيال تنتاير تانا تان قاستوش هو يدوجيني يوش عيدل الاستلت يا وادي سماشين شو ستراسيال تيو ورفوش از يو أوش لا وصلو بو سبو تب بسو سقش يوش تاي это полукругом было в пору, что там проверка, док, людей мы даёт. Собор ди боцу, чеченч, буцига разборки яшпеш. Алла ише айдал сетеки. Саат и вознак жеда, дау это саат ваш сет ахмат или ахмат саба, араш букуш. И хил случай юки. Ёк, проверка хаттеца хугла. Ну, استجوا حكموا ايه لك صور دي صوت تبتو полиция بعرفش جين دوسوني это могут их соусить, чеченцы, да, разборки яшпеш. Пускай делают, я сам редукции, понятия. И суд квартир цыган. Знаешь, дик ли лишь бу, гули лишь бу. Шабер сам котел чупис. Бегердаться. Ну, главное, тига, это более-менее, да, он здравый модель, это они поняли, что там здраво разрулят, все шадыги не сходуют, он сундел, они не стали, наверное. Течь, мобей. أنا أتعلم ناس حكمت بيا كم بريء تيوكس نوش نياش ياتس نوش تقول تعامل اليوم داش وقت تاني خا да халга вейк эзикдер иш гунуш эзикбер ханс бай духду иш духабы иш гунуш битри дикнеш гурбатрвей иш масхан ханып дик бабуш эзикбош Hinten berjab badr. Und wij doekgelozen. Ach, doekha belgelozen. Weet je, daar beltje. Wij naar Rilteri, Lohumeteri, het Hasili, Sandil, wat ach, ter Matara, Havana, we hadden Horteli, te Boerel, te Hagilke, Bushmoot, en we nog zo, Allah, Bushmoot. Wat kriet, toen te waren te wonen. Toen waren wonen. هو الأربعون يتوك. ده خذها أريان تسوق كريستيانو. إيش تعبر تعام تعيد تعام دو تقولي. بيتر ترينر ورسون ووزر. ترينر سومتي غلا ما كاتزبور شيء الله. شا ور حوش إير ورشا. Метик хереритик туда-сюда, все, переводки он ерцу. Херудер, какой разговор может быть? Дагестанер, говоришь, сюли вы. Ну, тут новчий кантпер, карвалаки, ваш. Имраньяш. Тоже в Питере живет он. А бяхкан, иткан тут царц. Ищи, тренер и зову. И кант, хометте юрта волша, хоксовоча, биса жагерцу. Щит
تسويقرسو أسبوع تسويق عملت جيم واسع عشان كولكتيف خلويز أسويش نيس خلات صوت أوريز خلتو يالر تيجي عن نفسك وقت سوول شوي تاعت بدي أقبلت زبورش كان دبرناش أخيوخ تلوان يسو ديتش مسكريات تلوان تأرمان هو إيش تألير إيش تخلى بور إيش حولش سوفيت رواري عشو إيش بيرج دول جوا غورسو تدا سودا تروح حوالله إيش حكى شرطة لو إنت تشيت الوقت دوخا بيعش بقيت زبورش خلق بولني بربي تاعي أرمان نشي عشر دوي عيرين شورتش تيو أربع أخسونا قد سجينيز أربع شورتش سووس ما بدر ديش قوت قلبي رجلا دات ميخري باس قتشلير شنو هذا شورتا أخيل بعاود تنوي سكال يا ميوش بيرش ثاني شي مشنالنا أربع شي بيرش إتسا دوك إلا مترو 800 надо пешком идти خدعني عبر بيجوش يرتيستي ده أربع ويش خلير تيجر أري قرية كانك ده أروح شاشاون عادي جسك يا أرمان تيجو بيشتنو ويشل чё штаны нет что ли أروح так жибка тубовый где-то ищу да так я вспомнил что я в шортах вышел если у тебя нет штаны я тебе принесу дядя дальше не иди увидит тебя есть ты гонят короче ты кого хочешь идти раз Армян так интересно вот я أصحابي زي وي قبل ناغلي ودرجة حمر ويك توش دات حاجة إيشو دان كيك ما كواس это го туда он бег бякицу شاتيت بالي مو حتى سوكت مو يا أسخش حون خش حيارون داو مغولا أتو يتري Маршал Дышук, почему опять молчите? Булат, марш вогл, хавист халищи. Ибраим, массодатин, гунду, ухилла. Что обдумываем? Люцифер, может, ты в курсе? ППК слушатель, ума, шо? Тут слушать нечего, тишина сплошная. Лама, Да, тишина. Приходится тишину слушать иногда. Я не знаю, Алан, hiç rastlıyorsa işte şu hava düş, var hiç. Hiç rastlıyorsa düş. Может, ламуш, чтобы он Есть хла, хотах, черт с ним, а тем. Осудить. Я вас слушать захожу. До сих пор потрясена этими мракобесами. Докумдации, вот представь, на государственном уровне, что заявляет этот мракобес, муфти, а? Вот так вот, цахали, инакомыслие. Вот где такое видано? Какая цивилизация? Это что за мракобесы? Люди живут в государствах, кто хочет, то и исповедует. А тут это самое, прям ужас, что они творят, а? На государственном уровне это, представляешь? Папа римский, папа московский, вернее. Кому скажешь и не поверят, что в 21 веке вот такое возможно. Представляешь, чтобы из нации изгоняли за то, что ты не хочешь быть убийцем, насильником, педофилом, идолопоклонником, черный камень облизывать, если ты не хочешь. И просто ты хочешь быть чеченцем, и тебе это запрещено. Это что за власть, это что за государство такое? Русский мир. Пока катит, они вот толкают эту телегу. Да, вот и русский мир, лишь, если мы не хотим быть рабами арабов и русских,
Почему вот такие вот вот эту вот саранчу мелкопошибную, этих недорослей, тупорылых, этих бохтаги, джимкорти, дохлерги, этих ублюдков натравливают, понимаете, как вот в школе ходят такие вот двоечники, вот, которые не учиться, ничего не хотят, рогатки шьются, людей задирают, вот такую вот саранчу, эту темень, этих бочек, маленькие бочки, откормленные, с одинаковыми мордами, в камеру помещаться, цадеш. Зудришь к телефон, щечи, бахка тегришь к телефон. Вы кто такие? С чем вас едят? Шугую я, а? Вайдалк ардешу визендил. Щейтнешь, как из преисподней. Повыпрыгивали отовсюду. Это темень. Недоросли тупые, еще и уродливые. И муцаргейта, и шмаяц, хатенах тервухо. Бог так. Да. Ты же что-то невероятное. Из преисподней ценнейшие места дерги. Это и вот такое же в правительство сидит мракобес, сидит на телевидении второму этому шнырю, который у него интервью берет, объявляет на полном серьезе, как будто бы кадры из 16 века. Вы такое видели, а? Дал мукла и ногчик ам сама дал. И нуйниш беч, как крыс вас оттуда повыкидывают. Подрусские, ублюдки, предатели, чечено-отступники. Вы же испокон веков предатели. Вы предавали наших обреков. Вы предавали наш народ. Да, хелюэлшин массарна. Проклятые Богом и дьяволом мадушу. Если дьявол есть, это вы дьяволы. Выродки. Шахквершверкхыл, шейдейл нял. Салам маршал душик. Англишо. Эмил варсё гал. Соу мурад дузаз. Англишо марас. И прослушать ден мракобес сидит, нелюдь, призывает к этому кортошдах. Тхот икач луждат, хокт эрт эцахачло, тхок ар дал хундеха хайшун, чтобы вас всех смести. Поэтому тхо ар дехан шутхон эцахачит. А что man нервничает, да деждать, он наоборот ёкаешь, отхолон. Значит, ты идешь на правильном пути. Он критики, угрожает дешь. Меня это возмущает, Мурад. Сулья сейчас свой масана ящу. Окчулял, что султан сирсир о шазион. Что сатхаит так бело, вас чуть был, что гвац бож. Балбу, сагат деш бу, идикду, сагат деш, бала, значит, низ, балбу бешбек, пойдя балбу. Цума бахцаны балба сари, так нервничает, да мегардар, и нервничает, да цаюш, наоборот, дакки да диез. Ибраим, и чукасин, заки гладюря. Ну, такая Циламаэлла. Давай, хороший русский штир полностью дал ушу. Рез, не тот игл выбрали бог. О, под хороший русский вача б типа джамбулатовский. Игил выбрать, иначе игил выбрать. Ходорковский, Ари, Милори, Морзил, Кори, Милори, Кузавол, короче, Яши, Нари и так далее. Цанчо, Дарви, Лукант, короче. Ну, понятно, совсем не нужно Закаеву игл выбрать Майница, затащили. Да, мы на меня ставку сделали, на другого. Чокояс наони виструлш са жим ролик ён, жим халтеч лакавонез.
Да. Смеяться, выбери меня. والله распространяло губа мазакиется, чую, чуешь, там вообще там ольгол, там сбоку, а чуешь, что ты? Просто замучивать я шел. Садишь, так дышишь. Я там позитив я кэш шутер, я кэш шутер. Просто эфир, хельчан, любой цен, чуть-чуть, мухан, чуть-чуть, там, шауица, хэйта, что. Игорю, что ли, или что? на лоузбеш, liels bol nach bui, noch chill, mat büt, liels bol nach bui, vai лоуза деш. Os raskis dies douch, направление, vai держать деш. Liels bol nach, нервничать добил бела. Сагат деш буш. Noch чуй, шie ценц идош. Šie bīts bobolšol nohčivui, i adūčunt eto uroniz, ili nintrālni lēt, tapiel at ironiz. Herumš tu jākā dūči lieloš, dalumš už nohčiš lielor dēt. Cundē, horš iš bilgali lakoš dēt, sagat dājūli lak, qirma qīri už nohči xilan qīrš. Да, ключи, твоя заки. Слушатели на канале iNews. Приветствуем зрителей и слушателей на канале iNews, Ичкерия News. В эфире вестник Кабинета министров Чеченской Республики Ичкерия. Недавно была опубликована новая статья министра иностранных дел Чеченской Республики Ичкерия Инала Шерипа на сайте Hudson Institute, одного из самых влиятельных аналитических центров США, играющего важную роль в формировании внешнеполитической повестки республиканской партии. Публикации этого института внимательно читают дипломаты, эксперты, правительства и ведущие мировые медиа. Статья министра посвящена глубокой и системной проблеме, историческому и современному использованию ислама как инструмента российской колониальной политики. Автор показывает, что Ишти гарза улш, да, ислам это инструмент политики больше. Приятно, цигат, это идут шеш полностью игил возглавить, а ще будулак, шкарза бюрш, шудушун коза. Асючек юмеч варсам халатинаг. Изят. Ият. As ličko koson taqon takarin matson. Окей. İzle dik mayer oldu ta İbrahim. Baş oldu. Oynadı instrument şiş. Daya etna on İbrahim. Это очень хорошо. Путина вспомните 90-е годы, 91-й, 92-й. Даже я его помню, когда у нас шли переговоры, когда он вызвал к себе, был он управление администрации президента, он просил тогдашнего Ивана Петровича Рыбкина, пожалуйста, не уставайте вести переговоры и добиваться мирного решения с чеченцами и с Чеченской Республикой. Это был его подход. До тех пор, пока сама система не привела его к власти, и с этого времени этот человек стал подручным исполнителем воли этой системы. И попытки там Карамурзы, там Ходорковских, Мударковских персонифицировать проблемы и показывать всему миру, что вот Путин плохой, а вся Россия, она может интегрироваться в международное сообщество и интегрироваться в цивилизованное сообщество, это напрочь
Это неправда. Путин был востребован этим так называемым быдлонаселением. Agreement diplomatiya açıq. Sürdü kır marşaldı. İbrahim hacı macera oyduruyor da o oyduruyor. Gözde yox, bu isteroş. Ha. Evet, yo şever damati. Вашу душу. И до конца я царь закая выслушал видео и сам резко боялся новый персон. Сега, ecentie dapuš момент речен маšo. Khodorkovskiy, Mudarkovskiy boshi. Diplomati yoch. Tuječo diplomati Leitashvili, Latvijas партия, Чувашин, Чечен демократической партии царях Невзоров был проститутчик, интервью шли, честь от имени партии, что теперь забыл. Дарвер Луицан, Жамбула, ты узвенаял царь. Представь, да я дам. Раскыш царь شيء تعديتش ليلش ثم بقي بيش أطلو أبوستيتsa دمقار Что Березовский, поющий, Ходорковский, поющий, да? Кто, короче, меня возьмите точнее Бог. сказать, всегда иштхил букуш, всегда. Маршрут але чулнох чуваць, Ибраим, публично, шеш ночи он один долгом публично признателен извинения. Пекер и Россия яла шеш долгом шун юга дердорду тупачал признателен ялк амел диночу стагат вообще цахом хилишоу швац. С понимания. Бардыгды, чорш, ахчи, пойди, або, ча, любой, ча, хир больш, бу, хилла, бу. Иду окан, язык. Чорш. Нохчи, кам, гаск, я, да, бэстин, цанумни, сатюш, долчхайна. Березовский, арци, церц. Шей копеекшо, шей бизнес крутить теш, лялбу. Инца и продолжить лешбу. Инцовши резбат. Церца, уйбратвич. Ось сторона резец. И целц молчать дин инц. Леволвела. Marshal Duma sagvistul Švācijas un cehēstihē čuvēļus. Tā vistholštelč, tā taksīhvērkš mūhedu, tā pasažīroč. Išsan, aišoš duve discolš, dīt, okuba bieš buabu. Eren taksīhvērkšan hietksu. Отменяется. Все отменяется. Hajsa uğrayaç, takiyetçen beş, what? Hajsa uğrayaç. Siriye uğrayaç, sahuma datsu. Sa ittihtek, etsi, Siriye it adinot, semene, dahajma duy. Yekmaş biçi. Салах, спинатон, Маш. Egeç Ukrayna'yım, ezerş, kahiyecmaş bu kadar, hajinsa. Тишина, eu čurvist хлшворш, кене кълчи, и зарват шо ацел виждаю. И дош думай, ах, ты моли вist точно, ты мистер Уорсон. Там ритуалус. Штал. Hallo,
خشوي نو بيرو توام بول خاني ترى تم إيش مش خزا داتيش هذا مش ديتا دوق بيش كبر كبيش ديال شويش باتر نبرت قيسر إيش بيرو تم دي عدك بقصو إن شاء الله شخي تروح وحاضر جماعة إثيوبيا بس هذا بعدين شوي سوق الشخي شوي نواتر سوسي ماك برك باكوين ورا سون ولا تلار نو يا وات راح يخواتش دات نو ولوش تاوت سوهر غاسكي ماستو باكوين ورا سي ماك برك باكوين ورا اكش مليو مسكلا دي شولك دوت دوش دوتي خاي سوسي ماك برك باكوين سويت وي نوات سويتش غاسكي تشون لوك دوك اسداش سويتش هوسو ميلس مني داورو باس ادالش تو ونيلس مني يوت كده هو قص هما نسلوش دوي ارتوام شيخ يدخل ول بيشباتي ارتوام ايش دورك ايش تو شيخ يدخل جو الله اخي سيوني داوي تحسي الدنيا تحويت الهند ويو شيخ يتحدث شيخ يدخل ديل اتسون قام كلا كرسنا شيخ يدخل الله يستو ليش ويلشي هو حواري يرتشبو بس ايش يوم شح ويل يركع هو كديوت كوتو تيولي بس ايش تقدم زنبيروت ديش دات اشتادت هو حلقر هي بوي هاي دب ولا هون سما خاتو نيتراليزوات بوي حكورت ولا يشيو حالت ايه باقي ايه شيهم شدي توركتر وديت لودي باتي خون كيوم حل يسرقتو رود اتيوك ولا نوختي قيتم بوش شدقح حل يوكش لام شو يتشول يتمن ارو شول ديل شي ماك برك باقربو ديل دو هي الشي ارولوي نو هو ديل دو ارول ماك دو خلق دو الشت ارول ديل اختيش ديل دو ار سوال شنو شو ما دات شو ارول ونيموني شو نيناد هو شنو دو ارول يحتنهم ده شنو مش ده يوش دات ده واحد اتون يوش دات صح هما احتن 20% يوش شنو دو توام با يوش دات او شنو دو تان توام بيش شنو هوتل شنو حديث رح شنو توام يوش ما بويم شو بيحتم ما قلت شنو صابيت يوش ايش خير كار أحوال هر قيتم شون شو بيتش هوني حينك دابوكي هون قيتم شو بيل إناخ اتباوك بتيخونكو دوق ملعا اتقيتم كنسة وجه اتقيتم تأوين خلرقي اشتوى الورق سالي ثم من دات خلق دوها ماك دوها إذن ديوك الله دوه ببيش بواه توام وسابر ديه الله دوه اتس الله هتوام عد سباقش عد عم مقروات دي سخلق عد مقردات سقام اتسل شي نتخلش وصوالي أكيد هودو ديوزلش بو مسيري ماك بو ها سوم شخيت دعوي يقول القيت شخيت لي ماك راسكش هي شاحيش دويتش خذات والي القخور دين هو راسكش ما سيت بايزر تك ما بيتش بياتش ما ماك بياخ بينك سماك سوم شخيت دا شخيت دعدي ورش دوي شخيت الار ولا يرش ايش تعيم ايش تعلرتو سوم شديت وركوي الله دوح بالهم يلو بوصل 9 مليار مليار ار ويسك سويز دو ساخل سانوخ تشويرا يل الله دو هوش حيجا هوش اربو شي دوش بول شي داكيوش دوخ تشوا بيوتش توامبو حاجه ياخنا مليون دا ياخ شي مليار تشحيوتش بوكاك نيفشوم نوك ديت نوخ تشوا نوخ بوك توامبيش الله دو اربي ماكابل توك بات تندو توامبيش بوك اربو زكونش ديكيدو بوصل زكونش ديكيدو ال تونت ادير زير تشوم دي تاديتن دير سيوش اصلر با سي ماك بربيز اربي ماك بربيز يتوق إيش ده يوق تقولوا welch تيجي تقول واحد ها سو تاني واحد ليش وات سو سي ماك برت باكيتش سي قوم ده هاي غير هاي موات هاي ماك واخيش هله هاي دوزل كده باخيش إيش ديلين دو نو وين هر مش بد بنيات دور إيش تيخ ده توني هيك مش بيش أسبح يغدين بول بحكي ناخ تاني وين بال بيت باتر تعموخي دون تعدي حريش تون تعدرك مانس do grupo primeiro. Marco, eu cigar kuzari wahta kasi yakirdu. Itibe priятно, оно в общем итоге راح يكون راح نركب زي سمي كل يوم حيد يدل باخم لول خوي باخم ليش قالوا ده يتقى غير خوفنا دوز ده غير خوف كاتنا وخ نو تبيس ده شال priятно. نو priятно خلر دو بالي دول خونا دول ناخنا دول. وتوكر وين ديتن خز تور نش إستوريا شمالهم شوي ما خاتيوخ خز ديت ساديتن إيه غادين
بالي دل قروين سندل ونداج إيماخنس أوكراني حجوي شجواش شخيت خليز جخات بديز أوكراني داديز خيت أنا تعامل شوين تدي لأنه بسود بعده سيجاه جو إيش حيس بزوت ياش دالي لوروق تشيست نقطة اللي ياخدش بردل وهم دات سيري يحدون وين نقطة دو وين هو تعال هذا أنا تيك تمش بيشوي تبيخي تيوش أوكرانيا وين هدو رزبيراتو أوكران شوي ماسك بدير باتك هدو سيد ولا تيريوا وين ما ياك نقطة يوم دو تيوش تبول الدنيا حلقة هكون هو نقطة هان حلقة شاش باين بولغاش حلقة توان بيش بوك نقطة وتحموه يحكم خير بوشوم دات نقطة اللي تدش وين يقع نقطة اللي شو مقدروا تسمع شيء بسوا الدين وحون مقدوق سيريا واويز كيتنا واويز هم أنا شيخهم بقول سير حيخهم بين بان ما بسيريا ده يقدر بروست بان ما بتشاش ده قاعد ينبليات يس نبان باتش ورس حق شو بروست حق ما ده تورس سنة مش بيتون غلادوا خيت حاليا تش بروست ليات ما بات سنة حيخ مش بيرجع كيتنا يمش لادو يتام درياتش بروست كلش ما ده ويتا غاز سياق بروست ياق باتشو سو سينا خذوا منو حقيقة باش دين ما بوصل أرش ده غاز حقيقة قيتش ده يا تبتخل يا تبيدل ما زيت ما مات ما جنسو ما جينا ما جمعت سياق بوش دوي نقطة واحد سيوش نقطة دول مدوش ياش قستو تكونش ساعة سيد بوياك يا حياك دول أرش نقطة نينات نام زتاسك إيش تمش ولا واللقا ولا حي نقطة اللي تر حي نقطة يومنا حويش ولا حي نقطة ولا تيوا نو حي نقطة يومنا حويش وات أرب ولا نشسا يقع ولا أقرأ أرب وخل يشسن ليلقا نو سي نقطة اللي تر نقطة بتخد يوك أسومن هو يدوك سو قاعدك ويلسو نيس بو свой массуэр дердин чертан. Даже цасура цаая его шватио. Очень арве албов. Очень ахилла царапе хасига. سوت وخيلا مثلا هذيك اشتاق ورقي خلا واتر سون داج يسمي يعني اشكال سون توت توام ولا ولد سون داج تاع بيخو ما غير قط دوتش يا داخل تنا واستوت ورقس يو اي مش دوت على بس هو كوزوت شو باش اوكي رشت اوكي لوشك الله لوشيو بوش اسبح الله مو هولش هنحتاج اهلكش دلوش نخ باي هو الله لوشو شو ميتشو بوسود نخ بوشي أتيها إيش بدي تحبه يخورنا وستو وند أشر دو مجد يخشى يخبش لدوش تيري تيرنش دوي أقصى نقش يوم ديت ولا شيء سديس إيش دكارهم دات نقش أصبح حتى نقش يقول نقش يوم شيلو ديش مو بعد هندو حيقن بيشوا هم تركوا يا عربوا حاتون لدو أشوا نقش هويش كم يعدوش ويش كم يعد ما تخلوا ويش الباس عشان نقش مواتبيش نقش مواتبيت تختتوا عم باس يخيل دول نقش مواتبيش موش نقش مواتبيت تختتوا عم باس بيتش بول مواتبوي بيت قيتم خل بيزها بيتش بول مواتبوي بيت قيتم بوش اتمتع حقيقتم بيت بيش بوه نقش متع هو ديتر مدو قيتم لدر بال مواتم خير بوه نو قيتم لدر خير بوه إيه هاي قيتم خز نورمال اتمتع بيت بيش بوه هاي قيتم بوكسه سون إيش قيتل إيش بكر ناخد إيش دوك سامجر قيتك هو كان ميات ويدو ميات ويس بلاتي تشير أردل شيستو بلاتي تشير أردل لو بلاتي أستالس باتينتي أستالس ساتهم يلش أك ميلك يستقل دوك دوردوش دو بيربي واتيش يستقل دوك دوردوش ساتهم يونيا سا دادو يلك سو واتر كينيك واتر ديكاديل مارش دوليل شادشي لهج تنا إفريوتير تا بيستقلش موات Не, за эфир его сейчас просто то он Ибраим занят у халиф балла там движ волчау слышал тишина خليف وش تشنا خلر تامش بات да ما دش قاق
على الكانت بيان ألبوم يعش صورش ديك عام ويعش أبوش وكن ثاني خدوج ستني وروكش يشتوك تخوخ بعرق صورت دلش ليرق صورت دلش أدم رسوات دعيم شتوتخوخ سان غينا صار مارتش بوش صار خلرق رسوات تشتا أبروستنت إير تاكيس كياقي تعمير خاق يولقل وتتعت صورت رسوات دوي أود إير إتيش ماختوش إيزوش شور إتيش حادوشتون يتشيش قشيش نشتاتون شليل دورو سقطوش يدويش صورت دولي خزون خيج هاي أنشينا عمول دريع روكش وش عاشوين художник шхлэш штофайн. Но исла дино магамца до сорс. Эрем палюцел. Исламо. Мдеш да ايش اللي خنك هلغ عليك سقوات بوشي بوش اي حال عمر سال عمر ملو даже دين شاو عمر ملو وتخليف خوشي دام وقت على عمر خوشي دا عمر ويتي خليفة نشنو اخواتي خليل اسماعيل نشنو اخواتي كوك بون ما يزدرش انت عسلي خوشي دا يخسر جوكتا بوچو يتشيخ جوكتا هو سيناغوغ شكاشي خز آموشلت وطور يوانجلي عامدش آمادوي محمد ووش حاوغي عجان حقوق عبوشتل اياتش دوخ شرر ولش الله وقت حاج ديزي تيوي اهلي وقنش دو دولي معري ولش الله محمد بول اسكي هو أصعب شو هو تاريخ بول أفنكش إيش قلت ترحلل خي عمر حموي محمد دار وقع مخي حارع بيتن خبرش داروهم مخي حارع بوش ما سزاش دو مخي أيتن خلا دارين خلا محمد عمر في غزة أكت يوانجي عاموش خلا أكت شيء يعيد عقيدش إيش من الشتون ده هرنس وليلوش دو قرع خوسي والما تشوفه خوسي وقردق آياتش تنقر داولدو دير داس حقو يحش الله شوارت شيء عيه Boa. Sinds Wellich هو نقطة سو نقطة وهنت اس سون الملوتا عمر أبو بكر نايش ولي خيت كوين ملا هو ناخيت حال سو ناخيت كيتشنا Wellich خيت بيش بكوي وده تعرف ترديش نايش هو ناخيلاتا وين تعرف خا حد يشتغلون مش هو حوال سؤال غلق دوش خلش داير تخلق هو غلق كله تير شو عربوا غلق شلق وعربوا غلق شتن كيوم شيل واش ما تخليش عربوا غلق شيل واش حوال سؤال هودين ديك عمر سربار الحو صوخيت والهودتون وينديت سائل باخر بوش خبر شدو داش تو مدر ديس نيك يمور حويتش حو صوتون خنتر ولويش إشي غمرش كعربي مقصد بويك يح وغات أولكش يقش وقل مج حجو يخش ساليالو تقوات شيء مجا ميدي يوش هايوش اتستجيجر عمري يجر سهو سهين برمنسون بيتش تبو تشاديتيش سهودو تاجر حيت وإيش سكن جواك تخو شو تيسو حنگ ناخي نوختي غلك يويت خوردوش سخا لولغوچون خط لولغوچون خي تام تخو خيرمو يا تا وقتك خاطر دوكوي وي ليل تخو شنو تيويت تير عمودي سم دات عمري سوم تخيت عمر تا أبو بكر تا مجمد سيلول ناجي تسول يدر تجو أستدين كودينا تير ويلش بايش كودين زودي ثم ما دات تير هودينا اشتاتيات تولقصو تا
تيتش بتاخ ولي شي وكبيوت ولي شي تارخ ترضل نتخير باتسو تلور داتسو يشتاج اونخ وحديتش شو وخل سار ولي ليش بوش باتسا بيش حيزا بيش عمرس مجمد سن باي نحوي باي اربات باي اربات سار بيحكن بول نحوي بيحكور دات زودو بيري هوش داخل سويغم دو حكور دات سويغا دو حكور مدات نو سار لي المديني شالت ياتش كدالش نه ميروين زودو يالو شومشي حيغا سويغا لي لوردو وي وشتي يالو رياتسو مسيت زودو كوداش مسيت زودو يالي دوزل شحوخ دو مخاوي باش خلايو تشقير مبو ازوت شناحو تك يتروات اتبيرش داخ يتروات قودي ددالش هوك دوزلي حو قودي ددالش ووك هوك هر ساكورتيري يتين وتشو يردكو وش دوك شو زودش كل ودي شو قبيرش وهدا موات قادي دير هوك دوزل تخلش سوچ هو داو دي ددالش حو هوك كار دوزل بولشي هوك هادين خودي اش متخل ليل شورير مدو داستان كجن وداد متشاو وما تسوو هيك دوزوت شو هو هاي تقول قي قصد ما يتشول والليرش ديال له مداوق إيه أقي نلوج نتشيل نلوج نتسامو أوي شخان ما يتو يقيش نلوج نتياش بريمين وتاعي لو زودوش حور موات وتيهم حونا سونا إشناخ ديك بربوخش داجو هيك استلو تبداتش سو ساري الأول خيط حو خيط كنيك خيط شا نوخش وبوخش وتك نوخش غلق ديا ولا سوني غول خيط نو بيه غلق شتدي شو ما تدي سيرو من اختر ولا غير شو تاقوات سون اللي درخ يتسويلي والله تشاو أثر مياتسون اسمس دوت تشيجتير كايا تسيجر دوت ميلويس سترينجيز وات إزي ميجي دوي سيجاخ بسيدة بلاوان يختم يتو سورة آيات يوهن سكرانت ير سورة آيات صحيح بخاري مسلم يقير تاوم أتفرقات يشوي قوي تعتوت شوي الدين شر وشو سرازو قرت وديس نقداس كوشوا دقت إلاس ديش دبو ميجيس دقت إلاس شبالي داخل شي شايلر محمد поймал реален маюз إلاس ديش هو получается дегот вот бюро любовь дегдат и кетан до nach бэбэн сагри бэбэн зудри хизба мекштуй бэрша лэйшта мекшту бок إلاس диш той ويومت ويتان صدوش تبوك ويقول كاس تأخير داس دينشوا ويتلا داس يومش ودخوش داس وينيز وين ويتان باي مالكنا جو وبشي كنا جو я настоящий поймар что там войн гуш мадуис получается бег ек бюгал исалят динчур вол бог меже уже заголовят куда вот смерть я шел султан не чулёш бош беш пасе растиш султан не камилволишься седоиш там говорит دقت إسلات ساعة ما دعتها تاجل دينشر آلية وبوه مجلس لوخك تاهم تأتلوش أشكلش أتون هدوك تاهم تأتلوش قصدر تاهم دو أكود وبرت يتسويت سير بوني وبشي هم تألوش وات قصير يا الله تألوش يا مجمد يا أبو بكر تألوش وات قص إيش وبشي يبرز شو سزدتن وانت قلت بيتش خزوين إمام شملي قودين كشير كدو مجمد سومتيش ات امام شمليح اوبرس سزدات تو بريتسات ادين بمجات ركو مجاميت اوختا جوات امام حلوش مجاميت كيك كشر يا تسونخ يا وكون سزدات نو شو بشيتيش وات اتان هدوتيك كنش تيش كوشو مالير دела то био дуцари не туннель телевидение ахиан ему нужно сказать да около био люцари не шьян кузалец не доглядела да он должен извиниться да вот что долдешь да да скибердали ويلش تانهم نخ اشتاتيش اتيش سو كي قوديني راج مجميت امام شملي كي قوديني راج وات اتون اشتاتيش كسو اشتاحتون دوي عجيب سمني نياشو تو كي قوديني راج اتون اختيش سو بالك از بيتشير بو سخيتسو وند اتشو عوج اشبوي تقول شون دا ساح ويش كيكو ما قودوش دوشي اشو وش شو هذا اتون اختيش بولسكو ماشوكو إزازات تاني سؤالك ده
вообще прикол какой-то сон. Нас вывели из церкви. Говорит, молодцом, главное, нас вывели из церкви. Он лицо. حلقة حقيقة أنت missionaries بيلخشوا خيل missionaries بقى بيأثر يكلي بالشلودة يتشبخ سبش بيأثر أك شيء ده ثانية أو با هما خوش وقوش يتوما هو يشر زادو بريت بي ما دايت شنو شو أكتر هي كان بيشنو عديد شيء شو دوت شلشت أدم ده أرديك دات بوخ ساك وش يتسخل دي كون دات وش دايش ما دي مش دوش ليال ما بوش دايش ليال بوخ أنا ني بني مالي يتي أدم ده أرديك دات بوخ بريساتي إز دوك وين دوتك ودايش مليلين ودايش وليلين شو المشرخة ودايش ليلين قليل ده ودايش دويتلك ليل ده ودايش ودايش ليلين ودايش بيدو شيء دايش ليلين قليل ده ودايش إيرا من مرش بيتنام باتوكشين كاباشر هيتي شو ومرش دول شين ليلين دول هم ليل ده ودايش ويحس يحتان لي موين لي ولشين لي واحد تاين شين ليلين نتسلي الواش ومرش دول شين وهلكش ليل ويشول شين غاسكي كوتش يعني أربعة شيء هلكش شوي اللي ليلين قوت اتون تدولي وإذن شانلك ناشم كرنيم ناشم تراديتيم ناشم أبيتيم ويخليو الأبيتيش ودايش كتير دايش حيلو الأبيتيش شوي ودايش ليلين أبيتيش فكر ولا إيش أبو بكر يار قدو سار خلي طول حالير خلي شو مش ليل دايوي ويتخيل مرش خلا مدات سيبت كيسويش مرش مدات انتي مدات ومرش فليش واحد عين جين وي مدر هما ليلو يشات جين إيت ليلو وي مغلق قلق ليلو يشول جين ليلي نقدوي وي وتسونت إغيات ديش مدوي وي دو مرش وحايا كان واحد عين جين اتسون يومات شو كان ودايش هو ليلين حوسي وتسيري مخل دايش وتسير دايش هو ليلين إمارش واللاريو جين هو ليلين حوسي وتسير دو كدير بوتين شبهش تان أخمات سيلا بوخش إيتا بوخش طول حاله نقطش باخد دوي وقال أخمات سيل بوخش ليلي مدات ودايش باخنير بوخ وباخنا تبوخ بوخ بلي خير بلي واحد عيني اتخين دي تك تدوك ناغ مرش بولشين شي غيل قوق شي دقهدك ليش يوتي سو سي دقهدك مداج حان خير دك عجيم سا هم دي شي اوكراني حجوش كناش تو يدير دات اير دات ديش حجوش مدر هم الخوتو خلق يا شو شو اير مدر ويتسون ديل ديستويت نوختشي شي مارش و إيلين سون غير ديش دوي تان ليري سيلر دين قات صحيح إيش تقصون سوت سون أس سيت خات دير سالو بيرو توان بوش إيش سعر بوش سابيوسن دادو يالش إيش كان سد دينج دين دو خات إيش كان دينج دين توبا إيش بوصل بني كيست دينج دين دو إيش ميكش دات ساري زوج أله أكيد مو إيش هات بوصل بيديك تيجي نمني تيسون نتر سون سي نوختشي تي دال مولاش جا سي نوختشي تي او غير شوكس سون عربو يخلق سديس تي كواتشو غيزر اس يو حكيتو يو عربو كواتشو ده ما جميت ديال انت ديال بوسولنا ونتاجي نوختشي كوتش مش جليل واش بو جينا نوختشي تشوا يزودري كوتش مش اخ ما سرال يو خيولوري نورمال خيتشو خوكو يو خريته ايش تحدوخش ده سون دو كواتشو احنا شبري وديش ها إكوات يوهلي أيوة وديش وليلين وت تير دوخر هودر هاوس شاش نوختش دوتشين وت إتس هاوس ديش دوي دو كوات يقبل ديش وليلين ناتعش دوي وت إت أيوة وديش ودوخر هو خلتيال وت سون ديش قويتك هرديش إش تباشو على إش دوخر در مجو كوارت نوختش كوي هما هنس دين إش كوارت بيستل أربو كوتش مشو يا أخي إيه زودري كوتش ما مجو وشي أقوال هر هرشم نوختش بولش تربادات سون هذاك بول نوختش على الموب نيه سونا هرديش سيوشون أش دو كياتش بين بولدات نيت ني بايديوتك ويليسو Охкас, по-хорошему, Межидов должен был, если мозги есть, да бьешь, вариться. А жалели, я пал, я
خاتسخين سون لالدات قلت يا دا دول ديزو ويهم يوضح ديزو لالدات да деш валис непонятно барбалай мальбалай цадыч и Шатсон, потому что он подневольный. Я лишь был на Вахару, на Вахкана или Бет. Zimo zudu bar. Zuda hund iştegah, zuda ahar medu ol karışta bosul batçıdak ya. İşte vakvel tegah zuda ahar medu zuda davuri undelş. Mir better bu mir zayn mu better mir. Lelirk خوبه وقت عند شوريات سر إبليس دوار إبليس نان يبو تليدر شوح خيق وق يرتدا هر بيخوب هر إزواج ولد شو دينه مادات شو رمزان شين دقدي خيق هر إبليس دوار إبليس نان يوار هر إزواج تستوتي اشتق بيت بو شو وقية شون إبواه بيز شون إميج إميو إتبل هو غير شو داوكش وندال إتبل خاديك أخشلو ساميك ده يلا عشت زوجنا خلهم نوك زوجنا نرمان تجويزر يحيوش وإيش تجي زوجنا خات خل خير دوال يتسا يحيوش أوفشي هلك يحيوش تو إيش تري سلو زودوشنا مثلا يا بيتستولايو سان مال رشت بوارش تجويزر شين بارقت بس أجيش كوك دوتش خلشي ميجر وكوك ديلا كوك كوك دوتش خلشي ميجر مو إيون ويقيتن باش كوك دوتش خلشي ميجر مو كون أخشدو مالك تواغير شو شين باخ توا كون كوارتير يوم سيتو مادو تواغير شو خوتك زو بوخ زو دو بيرش دوش أيالو غير هو أول شاب أو دايدل شيء ناخي شيء ناخي أنت بحكيت أول بخشة أخ تبول داتو باخ مال بورش وش تجو خايشون يبوخ زو دو يوشرش دو تانت وان زي أيش ملا مرسون إشتا شون كوارتير إشت شون أتو بإشت واغير شو كردو بوخ واش ما داتش ديلا إشتاق هي قاعد تقوى ترديوز الكاب تقوى ترشين تأتول يوخش دانيس دوك وشينك إش دادول كارغيل قوق خدو تاني زوتشون إيوان هاديوز الإشتادات تنش هاين أتول هاديوز لا إش تويح تلور مبو وإش ديال إشمايات أبوسو الدنيا يئزو دا ميغنالوج نيتش ميغ شون هوديوز الشخير بحو إش دول والليالش حساق إيش دوش تيعاف الليالش دوزل قي وغير شو الحو حو إيش دول والليل شو تقوات حو دوزل زودش بين بحو يقيل له المبات حو بشي تعال هو والليل حو تعال متاع مواد عش يدو قردين سد يسون يدين Ветеран, это 15 лет назад, я познакомился. Ну, Сергею, я решил, ну, ночью эдла, мадер, что, дела, фильм был, да, خلصي دماغنا شو النسبة أتو تخيل زام شو النسبة شو قالوا ده ну и что обычно ты что делаешь этим батом что слово ничего что халдаухану что хаяла он ла борос что лохалехана что тигр шо предки шбуш но что дайнани кинахбат на что хулга хаяла айова تيوخشى وصوين يالي شبوت تادا بيك ميوادو اتبات مصوت سوا
Nici dați dui? Nici domn. Цун awara ngoyona izuda yu aktsuna shi khaznokchi vilka nachbakiten khonot yahtuwa istamelu so dayanir sayanir bokhshina shi lilosh bolni khalsin dabahlu shi mare yokhshel khalsin nokchi vilka hum nah ishtarta guho qeri uhara du ya yut shu enega hatta dans aqdega haral elish sahuma doch istamelu du so sahbol shak خايش وش آخر تركيك إريشيني شيء دا لا آخر كيش وش هذا شو بعد وش سبتيني ما تيجي إيش شيء Ветеран, WhatsApp джо, познакомиться, не растем. Так, то, هما دوشتا. Цернеш, ну, вег. بيحكي تسوس بروح تون أهوى سيوتك. أهوى هاين أهوى يو سيوتك يتون أهوى. يا يشوش جو دي تابتن حاملو أشتي حاقي هدوخي حويت هوتاقو شي حويت داخل نسلور دو دات حج هدو ميادو كي قاد يا يشوش بيحك بات أعبو شار قوبل داح ومادوش سيريوزنا ينقلي الواش بل هما سيريوز تخلديش دو جنهم لو تا عربسكي بوزيتي رخلش كنشنا دو كيرم دو تا تريب كاي لش باهم تريب كاي هوكات ايوهم شموكير واحد بس بات ديو هوكير تريب كل شيء مشتو نمت شوي هوكير واحد كانيو بات حيتا هوكير تا تريب كيل شاي زوتشن ميجري هم بوش دير هات اتون تريب المخاد بوكار زوتشن بريتساوتي سو تريب كيتون المخاد بوكسر انا سنا يو تشيستي Ветеран, самое интересное, сюда Мария, она ее через несколько месяцев отцы на это ее связи, я лучше даю гашал. Мадид, зудри, кучо. Это сделано, это батюна, я хамил. Я сам просто хум там бяхмагил, есть что. زودا هم هاخو ديز وهلق هاخش دو سقير هاخوش دات زود شون شوم هلق مخل ديز مو يالو يز مش وري ما بيتم ثاني بري خديا جراندي ديز وهم вот в рамках ونخشل مو يالو ветеран سقير ديش دات идите в дезер кстати Что законно то яло Tekskis bājā, kas tekskis dīts? Aha, codīs ar darīs dīts man. Nu, inca codīčun gladūks puk, nokčīs, codīčun gladūks, cun hu nokčī hiru. Представ? Цаа лърт дооч дөрмш нокшук я лърт дооч бюск цуа. Фатрис дүүцэр дүдэр фатрис ун цахаш дичи би хатя ай видел гинсун моситос. Цаец лам чалю чалю гинасун. Но цуа цади царкша зуд ши герган нигер зуд цаалак цуа. Инсхи я у меня сразу так даже мнение изменилось. Эцхен хисну еркс. Ветеран, бях мы была. Ветеран, тогда асхалхца статический тренировка. Асхалхца статический тренировка болса хетер штыр қойг. Арсаканал итаич, арсаканал итаич, отчу ссылки он отчу қоясын. هيشخلش просто سون حياة شيء سلك سون حق واسي شيء سلك حياته سون هاي كنال سلكي ديك حياته دو انت اسباخ انت مو اردون حون حي حال ديك مخاي انت باسبورتو اردوقس باسبورت ها هو بريميرنا هاي دير ميجي تايل ميجي ديك كلها تايل ميجي جيم سلاب يوا Значи, цайл межи жим дикиоцек пътинутие шил межи ицун жим соу внимание уделяхтириwa это что там питание подпиткали шуа если занимаешь подпиткали чуманца хин сун хил кудус тинок шурас это ну у меня питание ледер он дачар المال هاويش استواشو ديت شو اهوني زبلني это питание это нормально дует иш дерсон кулш дик дуй
أنتي يغير ترسو هنتين بوخش عشوسو نو يا بتسلان أول وعشوسو قول متر لسه يوهن براوي لغر يبيع متر مش دوال شوكس لا لا أعرف دي Один из видео, да, то сырен скачать, просто хранение и элчаны, а хранение элчаны, хаишхил, ажа. سين خيتك اردوس دوسون صح الدوينت اتومنت يا هينت يشول دو غنتير سومش الين سونتا سمنيني نون تموي دون سا نيس خيرو ال دو سين خيتك اردوقسشت سا سين خا المردات اتومش دي ادوي سا غنتير سا هينت سو ارمي والي جيرنا شورسا جيرنا شورس 16-24 كيلوغرام هينت استان جيرنا شورياتر هون داج جيرنا شو هو دوسون خا ارمي وقت عكس استوبات دور سيجا سيرنوانيا شكمش كان نجين وتشول نو سكرستو بيكتسود دور 100 متر و 200 متر شيك تودرس نو شو جين ودر نو نوستيوس اكسيجا جي ميشوك اوتوماتوم شويتسي مارش براسوك ديك ودرسو اك جيرنش ورسا يشت اكيتا نجابوري اردو اشت سينواش كه وستوب اك обычно تيك وستوبات سيدرشي لوركسال بيرو تروي تريتي كلاس سبورت سيدرش ايش داخرس اكش دادي قرستير خدور شلوستوبات دورس اك بكسير وتستدينا بعد يكون سول ارمي هوشون بويتو هوش مواتسو ساو ما تسخو شو ليستواش بول ليستور برس بكسير واتسر سوش بربا لترسو سينواش خلرتيك بوكس تلتر بوكس ارمي تسويت اشت امول اك اشتا يمبولي يا هاول سو ترينر بواب اشت اول اشت يحكي يرتاش اشت سون بوكس انه تشيريس تروت ايدوكوي пацаяк япчуна хорда царишки тренер болба уволился. Хотя я не думал, что я когда-то буду тренером работать. Так верчилом да церкву. А именно тренера Дяша ветеран. Цадяш еще يوكش ياسود رسير توارتا بوالبير بريا الرقصوك نو ترينر بوالبير بريا ليش تاعهم يعني يبلو يتوقع وكش تسوي شيء داخني قوب شورتي تسوي هودي دوتي ولا ياش وش نو ياسرادو توارتا يوكش ياش وش ياسرادو ويترزال شو ليل ولا نفسه أكتشو ولا ويل أكيسوي بوالك عليش يا بتي يكون كويس ترينو ياشو يبيرش أمواشش داول ولا رقصو أكيوسو دعوة كرسو ستركتوريا دعوة زينورسو تحوج ستركتوريا وادوينا وش يا تام ربوتل ترينرم زربلات كاك ستركتوريا دارسو يتيا تحوج يا بغيت تسترت سوال مني بريشلوس تود ويتي تانا سويش وازر يا ساندين سؤال سوالك يمشي قدين يا حياة تلون وحتى يا شو الله دين اشتون سال قاردين سونا شو يتدلهم وسان خير ذات اشتا اي باتم كورش الترينر سو تسيتر يخوس يرت تيك حيتر سو نو تيغا الترينر تمسات وجه دويني يقيسوا اللي تيغر سو داوي لي وندات وجه شوز قوز سيريوس دي كونفليكت شلير وجه خير سو داوي غورسو تيغا هي بليام تخوس يرتر ولا تر صبر يعني هم يشو دركس سي يرت ترينر زالشو عام وشور سي زالشو عام وشور اسيني زالشو سيكر دعوة على رولي دوسو دعوة على خكوش داخل يتركسك يحيي تركسو دوسو بوال بيشور دوساني كودر بلوس اسكاهي قدر تاج او ترينر ويل داتر سنو يا رابوتو اهي قرقص بعد قرش خلوه بوال خويتح ويد ايمن ترينر بوال بوش خلصام در نوحو ونجات توقويتح ونجات توقو هاري وجي يزيبو شنات ترينر بوال مستودل سو يا دعوق بين اديلوي يوركنس شنو وشو كاروير سونك لا الخوش حاليا انا شار بوال ترينر بوال بيت بوتش باك انا شار ايز وجه تو تاوي ولاش بيت بوتش باك انا واش ندوخي اشوبا سيت سو دوتش خيش دوسو بيسيات كومنتاري يا زينا شابه بيسيات كومنتاري وش يستوش خل مدو يا زيها او واحد عين وتك يستو ويش وش بتستف سيازي حو دعوة قروش دين بولي أحمد سيازي نشوتي شو انتريسوات هم دوحوا الموال أقصون خيش نسو بيس يتازي نكاز جوقي يازي بخ يا تسمعون نسيب سو يازي يشوات زلساني دعوة قنسو
دعوة إليس إشيازي عشان سيازي ريت شو دعوة قال تجلو وني جات بيش ما هو هذا ولا ما تسلو إشتي قام وعاتاي يوح ويحون تسلو شي هذا بوسيم دو تابولوجي نقول إنكو شي تجرانيتسيا تا شويتي قيتش أنا جورناليست برك شو بوخ تا ملوين حيزين تابولوجي نيتشين إتوما تحكي شو بوخ برك ماشي إتو ماشينو بريم جرانيتس كاتش استتايو وكيريان ستركتورو تسارد ونو ياتش حيزي باي متبويتي ونو شو يات إله بوي جورناليست مسيت بخير بال يوبر تعبي يلقوا بشي نقطة شو بحكات سبح إيش سيتواتي قواتيلشة يا تيجو غال ميتنجو ياش مالش أقوى مالك لازم ترين شيء بخمت خوكر بدر جات تو ينتخو باتشو ريز دو شو ريز وات بس شو تسوو شو ريز وات سيتواتي وني تيجي وان داخل البلطة دوي زاتشم بدر جوات ما تصدق نويش هم ورك شو تسوو شو ريز وات سوري إم ورك شو بيوخم شو هاري بوخ سنتري داخل اليوم شو سبا ردو سوريز واتي خايت ورك شو دير خايت ورك ادلس اندوتي خايت ورك شو تان خاخر سكوات شو هذيك سي اولي خار يمسنا خوش در ام خايت ورك شو Дядя Хилман, ветеран, там уже есть ассоциация карате, ассоциация дзюдо или коллегия дзюдо, там, ну, разные есть. Это же не просто самопроизвольные, ну, какие-то тренировки или клубы, они же в какой-то находятся в общей сфере. И как могли... Я не говорю, что ты не находился в этих, я не знаю, но там же лицензия у тебя есть, и это руководители ассоциации, какие-то правила есть.